Ciel, à qui voulez-vous désormais que je fie les secrets de mon âme et le soin de ma vie? Reprenez le pouvoir que vous m'avez commis, si donnant des sujets il ôte les amis. Et si tel est le destin des grandeurs souveraines, que leur plus grand bienfait n'attire que des haines. Et si votre rigueur les condamne à chérir ceux que vous animez à les faire périr. Pour elle, rien n'est sûr. Qui peut tout, doit tout craindre. Rentre en toi-même, Octave, et cesse de te plaindre. Quoi? Tu veux qu'on t'épargne et n'as rien épargné? Songe au fleuve de sang où ton bras s'est baigné, de combien ont rougi les champs de Macédoine, combien on a versé la défaite d'Antoine, combien celle de Sexte, et revois tout un temps Pérouse au sien noyé et tous ses habitants. Remets dans ton esprit, après tant de carnage, de tes proscriptions les sanglantes images, où toi-même, des tiens devenu le bourreau, au sein de ton tuteur enfonça le couteau, et puis ose accuser le destin d'injustice. Quand tu vois que les tiens s'arment pour ton supplice, et que par ton exemple et ta perte guidée, ils violent des lois que tu n'as pas gardées. Leur trahison est juste, et le ciel l'autorise. Acquitte ta dignité comme tu l'as acquise.